Биһиги сахалар алаас сайылык оҕолоро инньэ гынан дьэ ол иһин бу маннык пааркалары булан даархаамарбын хахам иһиригин дойдум майгылатар диэн майгылыыр эрэ буоллаа дии ол гынан айылҕа тыына иһин биир баар ханна баҕарар ити күн куоҕа сылдьааччылар бука бары мин санаабар сырдык ыраас санааҕа олороллор ол долгуҥҥа бааллар кинилэр туох бара барыта мин санаабар олох бу батарейканы бу зарядтыы олоробут ол курдук хэрээттиир дии саныыбын хас биирдии киһини сэрээттиир олоххо хэрээттиир холобура эһини кытта алтыһаммын эһиги санааҕытын истэн эһиги кэпсэтиҥҥитин истэн алтыһан санаа атастаһан диэн онон дьэ мин чахчы наһаа баай дьахтарбын төһө өссө бу олох эдэр ийэлэр кытта билсэр элбэх элбэх ону өссө баян иһэбин баян иһэбин наһаа баай дьахтарбын мин бу уоланнаах кинигэ буолла олох таҥара бэлээ диэн аат эмискэ хайда эрэ тиийэн кэлбитэ хайда ааттыыбын диэн ну олоҕум туһун оруйум батта диэмин алтыбын ааспын туоларбар хайдах эрэ мин тугу эрэ оҥорон охтоох эбиппин бу бачча ааспар диэри наар ойоҕо эрэ быһыытынан олорон кэллим эн кэннигэр диэммин кинигэ хоруйар эбиппин диэтим оо дьэ хоруй диэн буолла ханан даҕаны били санаархаабыт санаам тугум олохсубата сайханан хаалбыппын наһаа үчүгэй буолан хаалбыппын диир ону инньэ диэн эмиэ соһуйан турар ону эмтээх кинигэ диэн ааттаабыттар диэммин бэйэм соһуйабын итини дьиктиргиибин Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиэхэ подкастка Зоя Егоровна ыалдьыттыыр. Зоя Егоровна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэлиэҥ тускунан кэпсээн хаҕалаа. Дьэ, мин бу Зоя Егоровна диэммин, Тумусова диэммин, эттон хастаах эбээбин, биссиэнньиркэбин. Ону дьэ эдэр кыргыттар, эдэр куолар булаллар миигин тоҕо эрэ. Ону бу илэрээ күн дии эмиэ соһуччу баҕайы хорук кэлэн күн куонан эйигин чиэрэстээн түмсүүнэн билэбин диэн соһутан. Ону то күн куо диэтэ да миэхэ барта чугас баҕайы. Инньэ гынан былаана оо үөрүүнү кытары буолан Москва олоробун бу Москва сахам дойдум дьонун туһунан тугу подкаст да уһулабын диэбит мин ол туох баҕайыны диэтэ примерно өйдөөтүм гынан баран үлэһин баабыллаа диэбит да миэхэ эмиэ туох булуй Отон биһи Москва олорбуппут биллэн туран 16 сылбыт. Онтон уоллаах кыыспыт буоллаҕына манна үөрэхтэрин институттарын бүтэриэхтэриттэн манна олороллор, ыаллар. Үс сиэммит үһүө манна төрөөбүттэрэ, инньэ гынан дьэ мин бу Москваҕа хаамай махталлаах куоратым Москва буолан оттон хайдах дьиэбиттэн таҕыстым даҕаны Москваҕа махтанан ол махталбын илдьэ сылдьаммын олох онтуйум били искиттэн махтал ньэҥирэ таххар буоллаҕына киһи кыдьык наһаа чудаһанан сылдьар эбиккит. Ол курдук сылдьабын. Оттон ол дьиэҕэ пенсионерка буоламмын ол сиэннэр улаатаннар билигин үксүн бэйэбинэн дьарыктанабын диэххэ сөп. Өй-санаа өттүнэн дьэ бу күн куо диэн наһаа эдэр ийэлэри кытта булсаммын, олору кытта наһаа үчүгэйдик араас дьарыктарга барыта үөрэнэбин. Сороҕор бэйэм үөлээннэхтэрим эмиэ маннык үөрэххэ үөрэнэн эрэбин диэтэ туатта үөрэнэҕин ол хаччы төбө үөрэнээн дииллэр да дииллэр диэччилэр бааллар ол гынан мантан киһи бэйэтин билэ сатыыра хаһан да тохтообот олорорун тухары үөрэнэн уонна ити олох эйгэ атын буолар араас дьоннор булар эдэр баай буйан көлүөнэ эйиттэн арыйаҕа көлүөнэ эдэр ийэлэр олор тугунан тыыналлара хайдах олоҕу олороллоро туох санаалаахтарын барыта миэхэ эмиэ интэриэһинэй холобура бэйэбэр онтон эн эмиэ хайдах эрэ маннык күөттэнэҥҥин били кутаа уотугар мас эбэн биэрэр диэбит курдук оннук турукка киирэҥин өй-санаа өттүнэн наһаа байаҕын. Ол иһин холобура мин астынабын. Бу күн куоларбын кытта сылдьарбыттан. Василина манна кэллэ даҕаны биһиэхин кытта көрсөбүт хайаан даҕаны. Биир эмэ атын күн куо кэллээн эмиэ. Отон ону ту кэпсиэхэ Москва диэн отон Миэхэҕэ буоллаҕына мин олорор оройуонум эрэ. Бу пандемияттан ыла метроҕа олох сылдьыбаппын. Онон метро диэнтэн куттанар да буолан бардым. Сылдьар сирим ол хатыы хаамар сиргинэн барытына сылдьан поликлиника индиҥҥэ чугас хаамабын. Инньэ гынан улаханнык айанныыр, ыраах айанныыр буолла оттон иһин оҕолор массыыналаахтар эбэтэр такси диэн баар. Онон сылдьабыт. Наһаа москвичка курдук дьэ ол Ону маны кэрийэн барытын хайаһар буолтахпын домоседкабын дьигини. Олорон эрэн дьэ ол итинтик үөрэниэхпин көрсүөхпүн сөп. Дьону көрсөрбүн наһаа билибин. Дойдубуттан кэлбит дьону кытта көрсөрбүн. Маннык алтыһарбын, олохо билиибин. Ахтылхан да таһараҕан, онтон уонна миэхэ WhatsApp диэн хаамай биир үтүө ситим баар. Ол ситим де миэхэҕэ хасса да холор турааккын кытары хаха күн аҥара хайыы бүппүт буолар дии. Ол иһин ол WhatsApp'ым Холуннаран үтэбин бассаабын дэриэмнэлэрин кэрийэ бардым дии. Тоҕо араас улуус булахтара дьонноро. Онно бая бээлэр бэйэм үлэнэхтэрим элбэх баай биир группалаахпыт дьүөгэлэр диэн биэһинтэн таха киһи баарбыт. Олор дьэ ол холуммут олохпут, дьаһахпыт бары наһаа талааннаахтар. Дойдум дьоно бу талааннара дьахталлар арыллан иһэриттэн наһаа да сөҕөбүн. Аны бэдэр кыргыттар тугунан-тугунан дьарыктамматтара баарай бу билигин куйаар ситимэ ордук араас үөрэххэ батыр киһи үөрэнин сөп тугатын булан көрөн үөрэниэххэ сөп эбит. Ол иһин дьэ олох оннугу наһаа олох тутуһаннар үөрэнэн талааннарыттан сөҕөбүн олох боруоста. Хайдах инник талааннаах булуохха сөбүй диэмин ону бэйэм хатыыр киһи курдук үөрэбин онтон сатаабыт киһи курдук үөрэҕин. Эн санааҕар бу тинник талаан арыллыытын маннык туга төрүөтэ туох дии Билэн турар киһиэхэ ис иэйии диэн баар буоллаҕына дии. Ол ис иэйии буоллаҕына тойон хайдах диэххэ сөбүй эн тулаҕын бастатан туран мин санаабар киһи бэйэтин таптыыр эрэ буоллаҕына атын тас эйгэни барытын таптыыр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаах холобура мин бу олоххо баарбын астынан, бу бүгүҥҥү күҥҥэ уһуктан турбуппар махтанан, биир күнү олорон ааспыппар утуйаарыһытан махтанан, ол иэйиигэ олохсуйан олоҕуран сылдьар киһи мин санаабар оттон тапталынан иэйэр уонна дуоһуйуунан, олоххо дуоһуйууну булаһатыыр киһи ханнык баара туоха арыллар буллаа дии. Мен холобура ол истэнэр иин талааным бата эдэрбэр бартын истэнэр баайар бартын хатыыр этим. Билигин була араската бу ордук хаҥаран уонна хуруйан санаабын тиэрдэр этэр киһи буоллум быһылах. Сааһаран бараммын биир кинигэлээхпин уонна лаата таһаарбытым. Оо, ичэ кэлиэхпин дьэ ол ата биирдэ көссөөр эппит. Эп уоннаттан өссө икки эмиэ материал бар эрээри биири хендербит туһунан. Биири боллаҕына эмиэ хахалы ханааларбын халгыы бэйэм били тус санааларым диye. Мен холора кимиэ да соҥнообокко эрэ бу мин тус санааларым ону барытын бэйэм ити этэн тыынан сылдьар дьоҥҥо тиэрдэр үчүгэй буолла онтон байаҕын өссө. Ити курдук уонна бэйэм оттон ол идэбинэн библиотекарь үөрэхтээхпин. Хабаровскай культура институтун бүтэрбитим ол гынан манна кыраттык үлэлээбитим. Ол мин кэммэ сэбиэскэй кэмҥэ комсомол партия кэмэ этэ. Инньэнэн комсомольскай үлэҕэ ылан кэбиспиттэрэ. Онно үлэлээн иһэммин онтон ыал буолан бараммын дьэ ол аны ыал буолан бараҥҥын олох ыал ийэтин оруолун толору толорооччу буолан наһаа түүннэр-күннэр үлэлиир буолбакка олох чааһынан үлэлиир үлэлэргэ спокойно үлэҕэ үлэлээммин пенсия тахсыбытым. Мин ийэм библиотекарь дии. Ээ, начи Эмиэ Благовещенскай гөрөм бүтэ. Ээ, мин Хабаровскай. Ол диэки. Кэмэрэлэр бааллар да биһиэхэ кэлэллэр бараллар этэ. То били хибээстэһит бары бииргэ үөрэммит кылаастаахтарым, биир курска үөрэммит студеннар, устчаскай доҕотторбут. Мин тиийдим да наар көрсүһүү, үчүгэй баай көрсүһүү үөрүүтэ диэн наһаа үчүгэй. Ону ыраах олорор эмиэ онон үчүгэй. Көрсүһүү үөрүүтэ диэн. Аймахтары кытта билин тон ти WhatsApp наһаа үчүгэй. Аймахтарбын кытта күнү быһаттан хайда баара билси турар балаан дии. Аны мин бэйэм бииргэ төрөөбүттэргэ хаамай улаханнара хаалан сылдьабын инньэ гынан олору улахан эдьиий диэн эмиэ соло баар эбит. Дуоһунас курдук буолар эбит киһиэхэҕэ. Киһи олоҕор улахан эдьиий диэн. Урут холобура биһи эмиэ кыдьаҕас эдьиийдэрбитин эдьиий диэн улахан туохтан ааттыыр буоллахпына билигин эйиэхэ оннук соло иҥэриллэр эбит онтон эмиэ атын тугу биэрэр бэйэҕэр эппиэтинэс курдук эппиэтинэс курдук аха уонна ол оҕолорун иннигэр холобура аймахтарын иннигэр барыларын туһугар эмиэ иһин биир күннэтэ били хүрээн быарын өйүн санаан барыта онно түмүллэр диэбит курдук буоллаа дии эйигин илиини атахын сорохтор кэтиэх курдуктар эҥин Итинник. Атаах мин бу подкастпар буллаҕына, дойдум дьоно диэн айылҕаны кытта тэбээһиҥ, төрөөбүт тылыҥ, дойдугуттан ыраах ырыттаххына туох суолталааҕый уонна хайдах ылынаҕыный ону? Дьэ доҕор олох Дьэ ол туһунан кэпсээ. Хаамай сүрэҕим чопчутун таарыйдын диэххэ. Тоҕо диэтэххэ булаана бу айылҕа, айылҕа диэн буоллаҕына миэхэҕэ били алаас оҕото буоллахпыт биһиги сахалар алаас сайылык оҕолоро инньэ гынан дьэ ол иһин бу маннык пааркалары булан дархаамарбын хахам иһиригин дойдум майгылатар диэн майгылыыр эрэ буоллаа дии ол гынан айылҕа тыына иһин биир баар ханна баҕарар бу дойдугуттан ыраах тэйэн уонна уһуннук олорор буоллаххына кырдьык бу төрөөбүт тылын төрөөбүт айылҕан сирин-уотун туһунан дойдун дьонун туһунан наһаа олох күүскэ саныыр буолар эбиккин күүскэ эйиэхэҕэ киирэр оннук санаалар. Ол иһин холобура бу төрөөбүт тыл туһунан Биллэн турар, миини да билэр дьоннор бары да билэллэрэ буолуо. Наһаа тутуһабын, хабыһабын, хахалыы тыллары сөпкө туттун диэн. Аны тэтим радионы истэбин, холобура наар, дьиэбэр холбаа иһэбин, эбэтэр хахалыы Виктор Хораар истэбин. Онно ровно үнүр эмиэ биир кэпсэтиигэ туох биир эмиэ мин хаасты быһыылаахтар баҕар эдэр булу ийэми этэр ээ бу холобур ынырык алдьархай диэн тыллары үчүгэй диэни кытары тоҕо сэргэстэһиннэр эбит диэбит эмиэ ровно мин саныырым курдук хайыы кытык ынырык үчүгэй алдьархай үчүгэй диэн тыллары мин иһиттэхпинэ этим тардар хайдах эрэ хайдах эрэ иккиэн кинилэр суолталарынан туохтара ситимнэһиэ уохтаах тыллар курдук саныыбын холобура үчүгэй буоллаҕына олус үчүгэй наһаа үчүгэй сүрдээх үчүгэй диэн булун сөп буоллаа дии ону Ону биир радионан истээччи боппуруос курдук звоннаан оруобуна кэлэмэн биир дьахтар эмиэ этэрэ. Ити тыл үөрэхтээхтэрэ билэллэр, инник туттуллан сөп диэн хаайан кэбистэ холобура. Ол гынан баран мин онно иһин биир иннибин биэриэхпин баҕарбаппын, мин сөбүлэбин үчүгэй үчүгэйи кытта дьахай булана дьахай кытта тарда. Онно бэйэм эмиэ суруйуу санааларбын суруйбуттарым суругунан баар, онно манна ватсапка да ыыта сатааччыбын. Телеграм-каналга били көспүтүм, били Инстаграм, Фейсбук бобуллубутун гынна оннуга хатыыбын. Ото биллэн турар төрөөбүт тыл сүмэтэ диэн эн хайдах эрэ олох сүрэххинэн наһаа таптааҥҥын кинини кытта маннык хайыр буоллахына тыл өс бэйэтэ маннык тиллэн таххан кэлэр. Мин ити ол уон ол кинигэ суруйарбар хайаабытым эм бу сахалыы суруйабын иһин биир хахам дьонугар ананар онон былаана бу мин санааларбын аахпыт саха биир эмэ хаатар биир саха сүрэҕин таарыйара буоллар мин дьоллоохпун диэм этэ диэммин санаан тураммын дьэ төрөөбүт төрүт тылбын сүмэтин буламмын суруйбут киһи диэн баҕа санаабын буоллаҕына арай толкуйдаан көрбүтүм үчүгэйдик эмиэ наһаа маннык дириҥник билбэт эбиппин дии санаатым уонна Ити хайдах саха тылы үөрэммэтээн буоллар, саха тылы үөрэммитим наһаа үчүгэй буолуо эбит дии дии санаан биир Алгыс Ивановна арай кэпсэтэ сылдьаммын инньэ диэтим. Ону ол Иван Васильевич эттэ: Зоя Егоровна олох хомойума, бу мин саха тылын үөрэхтээҕэбин, учууталбын уонна холобура ол этэр тылын олох өйдөөн иһит, ол аата эн бэйэн ийэ өйүнэн сылдьар эбиккин диэн. Холобур, мин оннук үөрэҕэ суох эрэ маннык наһаа баҕаран суруйуохпун баҕарабын диэммин били тохтоотум этэбит буоллаа дьону. Миэхэ сүгэһэр курдук этэ, били сахатын үөрэҕэ суохпун диэбит сүгэһэр курдук этэ, онтум арай кини ийэбитин түһэн хаалла олох. Онтон хайдах эрэ өссө били эйиэхэҕэ маннык төрөөбүт төрүт тылын өбүгэлэри кытта унанаар кэпсэтэр этим мин. Өбүгэлэри кытта туох да олох өбүгэлэрбиттэн көрдөһөөччүбүн мин бу Сахалыы төрүт тылбытын сүмэтин тэн миэхэ бэссин мин төһө уйарбынан уйарбынан диибин наар холобура сорох уйбат тыллар бааллар буоллаа киһи ону мээнэ уйбаккынан хаҥарар буоллаххына эмиэ бэйэҕэр охсуулаах буолан сөп буоллаа дии ол уйарбынан миэхэ бэссин даа диэммин дьоло наар санаабынан кэпсэтэбин ону кырдьык хайдах эрэ маннык турукка сылдьар ханнык эрэ иэйиигэ киирэн ол долгуҥҥа олорсор буоллаххына бэйэтэ маннык тыл өс таххан иһэр олох маннык аны ити тыл кэккэлэһиилэригэр эмиэ ити тыл өс диэн эттим дии ону былаана эмиэ эмискэ санаа кэлбитэ бу тыл өс диэн тоҕо иккиэн бииргэ сылдьалларый наһаа интэриэһинэй дии дии санаатым уонна тыл өс буолан хаалыан сөп диэн хэрэтии эбит өбүгэлэр эмиэ хэрэппиттэр биһигини тыл тылгын сааһылаан саҥар диэн ол аата мээнэ-мээнэ тылы туттума диэн холобура дьити ол алдьархайын диэн тылы наһаа элбэхтик туттар буоллахпытына алдьархай ааннаан тиийэн аана диэн киирэн кэлин сөп буоллаа дии ону сэрэтэннэр эппиттэр икки кэлэһиннэрбиттэр быһылаа дии санаабыт тыл өс диэн өс буолан хаалыа диэн холобура онон буоллаҕына ити бэлэх туһах диэн эмиэ тоҕо бииргэ сылдьаллар диибин бэлэх уонна тоҕо туһах бэлэх туһах буолан хаалан сөбөбүт дии тоҕо буолуон сөбүй диэн эмиэ толкуйдуубун холобура онно кырдьык ордук мин айдарыылаах дьоннорго сыһыаран өйдөөтөхпүнэ холобура кинилэр айдарыылара үөһэттэн айыылартан бу өбүгэлэртэн бэриллибит айдарыы эмиэ барыта бэлэх буолан кэлэр буолла кинилэрэҕэ ону эн бэлэх курдук илдьэ сылдьар буоллаххына бу эн бэйэн бэйэн эрэ кыаххынан эн бэйэн эрэ эн эрэ буолаҥҥын диэн буолбакка эн ылбыт бэлэҕин бэлэх курдук илдьэ сылдьар буоллаххына бу бэлэх эйиэхэ өссө элбэх бэлэҕи бэлэхтиэн сөп эбит диэммин онтон мин диэн мин үтүөбүнэн мин үчүгэйбинэн мин өйбүнэн мин билэрбинэн диэн өттөйөн ол бэлэҕи оннук санаан ылынар киһиэхэ мин санаабар тоһох буолан хаалыан сөп туохха иҥниэххитин сөп диэн эмиэ эрэппиттэр эбит дии саныыбын. Чэ мин куолум. Баар ким эрэ атыннык куолулаан туран кэлиэн сөп гынан баран мин бэйэбэр ылыммыт уонна иҥэриммит куолум диэххэ сахалар куолуһуттар ээ. Куолу диэн туох да куһаҕана суоҕа дьиҥинэн. Анаарыы. Анаарыы, оттон куолулааһын анаарыы ити тылы тоҕо эрэ дьиктиргээҥҥин холобура хостоон таһаардым таххан иһэр буолла диэбит. Онон бу биһи омук сахалар наһаа олох мындыр өй-санаа баар дьоннору өбүгэбититтэн бэриллэн бэлэх быһыытынан баарын сөпкө туһанаан, харыстаан, иҥэрэн илдьэ сылдьан холобура эн биллэххинэ иҥэринэр буоллаа дии иҥэриммиккин ылынаҕын, ылыммыккын иҥэринэҕин. Онтон билии буолар буоллаа дии. Бэйэҥ искэр баар уста сылдьар билииҥ буоллаа дии. Өбүгэттэн кэлбит. Оннук. Уонна итидик өбүгэни кытта кэпсэтэр наһаа наһаа туһалаах. Баҕар хаастаах киһи буоламмын буолуо, ол өбүгэлэрбэр уже чугаһаан иһэр киһи быһыытынан быһылаах. Ордук истэр курдуктар. Ол иһин би сүбэ биэрэллэрэ били хандар ханаа буолан кэлэр буоллаа дии. Ханаа буолан. Били куйаарга ханнык эрэ долгуҥҥа холобур ханнык эрэ араадьыйа хайа эрэ долгуҥҥа сөп түбэстэнэ частотатыгар КВЧ-им туора диэн баар дии ону холботоххуна атын араадьыйа кэлэр онтон атын долгуҥҥа атын араадьыйа кэлэр дии ол курдук санаа эмиэ куйаарга долгун быһыытынан сылдьар буолла ханнык эрэ санааҕа сөп түбэһиннэрдээнэ дьэ холобура ол иһин ээ мин эйигин ровно бэһэ санаабытым дии буну көрүстүбүт дии диэн буолар эбит эрэн миэхэ эрийдин санаабытым ээ ровно диэн инник бааллар ити барыта куйаарга Биһиги санаабыт энергия ньэҥир буолан, энергия диэни ньэҥир диибин мин, ньэҥир буолан сылдьан ол сөп түбэһиитиги буолар буолла. Биһи олох дьиҥинэн наһаа көҥүл дьоммут диибит гынан биһи көҥүлэ суохпут ээ. Көҥүл диэн суох. Эн санааҕын, дьэ туоххун барытын бу куйаарга баар ханнык эрэ күүс холобура дьэ барытын көрө-истэ дьаһайа сылдьар. Ыал ийэтэ уонна ыал аҕатын сыһыана. Ыал уонна дьиэ кэргэн диэн тус-туһунаннар дии. Ити ыал диэҥҥэ була мин бэйэм тус санаалаахпын уонна дьиэ кэргэн диэҥҥэ. Мин бэйэм тус санаабар була били уоллаах кыыс холору ыал буоллулар даҕаны холбоссохтон ыал буолаллар дии. Эр-ойох буолан ол ыал буолбуттарын туоһутун сурук ылаллар дии. Онтон ыал буоламан дьэ ол дьиэлэнэн-уоттанан, оҕолонон-урууланан бардахтарына холобура оҕолоох биир оҕолоох ыал буоллулар диэн ыал диэн биир оҕолоох дьиэ кэргэн диэбэппит ээ. Элбэх оҕолоох ыал диэн холобура эһиигин элбэх оҕолоох ыал эбиккит диэн наһаа үчүгэй дии. Аны баай ыал, сэниэ ыал диэн урут холобура барыта оннук бааллар этэ дии, сэниэ ыаллар диэн. Бу ыалым диэн, холобура бу ыаллыылар холобура диэн. Ону ити дьиэ кэргэн уонна ыал диэни бу кэнники хайдара арый мин мин санаабар хайдара түөспаайтык уруйалларын, саҥаралларын истэммин туоратык олонатык истэбин хайдара. Дьиэ кэргэн диэн буоллаҕына, холобура мин санаабар бу дьэ ыал буолбут дьоннор дьэ дьиэ-уот тэринэн, тиэргэннээх олору ыал буоллун, массыыналаах, баайдаах-дуоллаах ыал буоллун, Дьэ бу дьиэ кэргэн буолаллар. Онно аҕа баһылык оттон аҕа буллаа дии эр киһи. Онтон ийэ буллаана бу далын иһигэр баар далбар хотун диэн. Дал, далга баар далбар хотун диэн холобура дьэ ийэ ол буолар. Онтон дьэ бу оҕолорун ахсаанын бу элбэх оҕолоох ыал диэн буолар дии. Ол иһин хандар этини ыал диэн ордук иһирэхтик иһиллэр диэммин дьиэ кэргэн да дьиэ кэргэн дии. Дьиэ кэргэн күнэ да дьиэ кэргэн күнэ эҥин дииллэр. Дьиэ кэргэн комитета эҥин диэн баар этэ. Нууччалыы семья диэн дии. Семья диэн ыал диэн буоллаа дии. Ону хайдара биһиэхэ хайдара итинник тылбаастанан хаалбыт ту хайдах ту. Итини мин хайдара биһиги ыал инньэ диэххэ сөп. Биһиги группабыт, WhatsApp группабыт биһиги ыал диэн холобура. Ону биһи Хөдүөт даҕаны эмиэ итинни бэйэтэ көрүүлээх ыал диэҥҥэ холобура. Онтут үнүр эмиэ хөрүйбүт этэ. Оннук уонна хайдах диэххэ отон биллэн турар ыал буолуу диэн эдэр кыыстаах уол холобура холбоһоллор. Олох атын ыал икки туспа ыал эйгэлээх ыал дьоно холбоһоллор буоллаа дии. Уонна ол туспа эйгэлээх дьоно бэйэлэрэ ыал буолан дьэ бэйэлэрин ыал эйгэлэрин бэйэлэрин эйгэлэрин тэрийэр буоллахтара дии. Онон былаана бу холобура Иннэ була билигин мин ити сила рода онно мантыга баттыр үөрэнэн хайыбыт. Иһин дьарыктанан билэбин, ааҕан да билэбин. Инньэ гынан холобур өбүгэттэн кэлбит эмиэ иһин биэринэ ситим бар. Ыал буолан ким тугу дьэ кэлбитинэ. Уонна дьэ ол икки ыал ситимнэрэ холбоһоннор аны бэйэлэрин эйгэлэрин тэрийэллэр. Ону иһин биир өбүгэ киэнэ ол баар буоллаа дии. Ол ону эмиэ билэ сатыыр билигин мин барытыгар истэбинэм уопсайынан ити информация буолан наһаа элбэх инник кэлэр буолла. Ол аата куйаарга эмиэ ол ирдэбил буолан кэллэ дии. Бу баар дии. Ону өйдөөн билин, ылынын. Үөрэтин, туһанын диэн холобура. Мээнэ хуохха туох да кэлбэт буоллаа дии. Кэмэ кэлэн, оруобуна кэмэ кэлэн билигин киһи барыта инник диэн кэпсиир. Онто мин хайаабытым ыраатта биллэн турар. Бииргэ төрөөбүттэртэн холобура мин бэйэм биһи 11 оҕо төрөөбүттэн билигин үс кыс хааллыбыт. Онно холобура уол олох турбат этэ. Ону биһи иһин ыал буолан иһин бараммын токкуйдум. Тоҕо уол оҕо тоҕо турбат буолбута буолуой диэн. Урукку дьоннорун төрөппүттэн тугу кэпсээбэттэр балай. Инньэ гынан онто халтааммын мин дьэти сила рода эҥин диэҥҥэ бардыыр үөрэммитим. Остановка семейн диэҥҥэ бардыга дьарыктанан иһэбин дойдубар бараммын уонна. Манна нууччалары кытта манна үөрэххэ нуучча үөрээр олох хайдах тылыммаппын интэриэнэй баайы. Наар хахаларбар барабын дойдубар. Дойдум дьоно. Хахалыы. Хахалыы тыын олох атын. Хахалыы киһи кэпсиирэ олох атын. Эн ылынарын быһа хабыллаан Өлүөхэнтэр ол бэйэн төрөөбүт тылгынан кэлэрэ эйиэхэҕэ олох күүскэ иҥэр. Оннук. Били үчүгдүк буоҕурдуллубут бааһына диэбит курдук баллаан диэн сахаҕын ол онно тиийэн түһэр сиэмэ бэйэтин тылынан наһаа үчүгдүк кэлэр олох. Ол иһин токкуйдар киирбиттэрэ тоҕо буолаҕа турбат буолбут диэн. Дьону барытын эмиэ дьарыктанан-дьарыктанан көрдөөн-көрдөөн били сир баайын көрдүүллэрин курдук дьэ көрдөөммүн хасыһан Һин элбэҕи биллим холобура, билэбин, туһанабыт. Хахалыы буор куккарыча баайт иҥэр диэтин. Аха, онтон иҥэр буллаа дии. Хаха киһитигэр ол иһин ордук ылынабын, ол иһин дьэти Татьяна Васильевна Сабарайкинын да билэбин, киниэһэдьэбин, күн тыгый кыһын кытта да эмиэ билсэн алтыспытым. Аны холобура алтыһар дьоннорбун буллаана мин мой человек диэн нууччалаатахха мин киһим диэни наһаа билэбин билсэ сатыыбын инник интэриэһинэй дьоннору кытары ол билсэн бараммын мин киһим буоллаҕына бу киһини кытта мин уже куруутун хаһан баара сибээскэ баарбын буолабын холобур онтон мин киһим буолбатах була ол киһим билсибит киһим ордук халан хаалан баара мин олоҕум суолуттан диэбит курдук да инник буолар мин буоллаҕына бастатан туран аан бастаан били сахалыы санаа хантан саҕыллыбыта диэри буоллахха мин Хайынаҕа тоҕуон хас сыллаах эбит этэ умнан да кэбистим Хайына диэн Клавдия Ильинична Максимова диэн баар этэ. Ол уһуйааныгар сылдьыбытым. Эмиэ бэйэни көрдөн үүттэ. Холобура мин Хас сааскыттан оннук Ол былаана чэ биэһинчи сааспар буоллаада. Ааха. Биэһинчи сааспар хаҕаламмыта. Ол гынан баран били бэйэни көрдөөн дьэ мин сахабын диэттэн наар мин сахабын уонна туох ураталаахпыный, туох туһалаахпыный диэҥҥэ араас ката ыйытыктар баар буоланнар ол иһин ордук. Оннуттан биллэн турар биһиги ыал Өдүөттүүн холобура хаха диэн баран өлбүт дьоммут диэбит курдук оннукка таабыт дьон курдук буоллахпыт дии. Ол курдугутун Дьокуускайга олорор тиэргэннээх дьиэбитигин эмиэ барытын сахалыы тутан олоробут. Ол иһин наһаа ахтабыт онно тиийэрбитин. Туох баар онно сылдьыбыт дьоннортон бигэ дьытымсар дьоммут. Киһи элбэх элбэх киһи илдьэр, кэлэр-барар. Уонна бу кэлин ити күн куоларбын кытары эҥин холобура эмиэ көрдөһөннөр онах анаан ыҥыран ыалдьыттатан онно көрсүһэн ыал туһунан кэпсэтиигин диэн арааны барда буолар. Видеолар ссылкаларын эмиэ маннык кыбытыахпыт. Киирэн көрдүннэр диэн. Дьэ баай көрсүһүү буолбут. Хас да чаастаах видеолар бааллар этэ. Элбэх. Ото уонна ити дьүөгэлэрбитин диэн ити группа кэпсээтим. Димиэм үөлэннээхтэрим онно уже бары пенсионердэрбит, аҕыйах киһи үлэлиир. Олор эмиэ куруутун көрсөбүт. Миэхэ мин тэлгэһэбэр эмиэ элбэхтэ көрсүбүппүт. Наһаа үчүгэй көрсүһүүлэр буолаллар. Ол иһин була саха тыына, саха ыалын тыына диэни мин холобур ол дьон алтыһар дьоммуттан эмиэ элбэҕи үгүһү билэр быллаам ылар быллаам дии. Ол иһин били ону ырытан, анализтаан көрдөр, көрөр курдук эмиэ оннук өйдөбүллэр киирэн иһэллэр элбэх аҥардаа холобура ыал диэн дии. Билигин наһаа хайыбына мин били оҕо хааскыннаар эргитэ саныым быллаа дии. Урукку ыаллар холобура Ханнык даҕаны маннык дьэ ол балтараалыы километрэлээх олбуор суох. Бары күрүө. Күрүө нөҥүө аһаҕас маннык үс мөс бүтэй күрүө нөҥүө бады бэйэ-бэйэбитин көрсө олорор бары ыаллар. Оннук улаатабыт, оҕолор бары бииргэ улаатабыт. Бары бииргэ оонньоон, олох хылыпыскынан бүтэй аннынан быыһынан киирдин даҕаны биир ыалга баар буола түһэр быллаан дии. Ол отоннук эйгэбит били куорат дьиэҕэ эҥин, куорат сиргэ эти даачалар игин буолан да улахан эйгэ этэ дьиҥинэ. Ол иһин мин билигин холобура хаха дьоно, хаха ыччата ордук да, хайыа да биһи туох дьон көлүөнэ буоллахпыт дии, ааспыт үйэтээҕи көлүөнэбит. Эдэр көлүөнэ саха дьоно тыа сиригэр олохсуйуохтарын наһаа баҕарабын. Аһаҕас бүтэйдээх күрүөлээх дьиэлэр, ыаллар бэйэ-бэйэлэрин кытта маны билсэн олох алтыһан. Тыын баар буолуон баҕарабын холобура. Наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии. Онно биллэн турар этиэхтэр дьэ ол тыаҕа ханна суола-ииһэ суох сайдыыта суох сиргэ иһимэн кэбиһээр гынаан дуо дьэ. Ол гынан олохпут уларыйан иһэрэ. Олохпут тупсан иһэр. Билигин холобура биһи Америка холобугар бу олоро сатаан көрдүбүт. Ол дөбү былааны биһиэхэҕэ туоҕа охсуута олус элбэх эбит диэн буолла. Кырдьык да оннук. Үчүгэйэ баар биллэн турар. Туһаммыппыт элбэх булу. Ол гынан охсуута элбэх. Америкаҕа били көрөҕүн дьэ олорор дьиэлэрин киинэҕэ көрөҕүн баллаа дии. Онно көрүөм да Америкаҕа барбатах киһи. Били олбуордара суохтар, чуп-чугас дьиэлэр дии, оннук олороллор дии. Уонна үлэлиир сирдэрэ олох ыраах куоракка. Ону суоллара үчүгэй эбэппит. Начаас элээрдэн тиийэллэр быллар. Ол курдук биһи эмиэ дэримнэҕэ, тыаҕа бөһүөлэктэрбит эмиэ оннук биһиги баҕардыбыт даҕаны ким баҕарар начаас тиийэр наһаа үчүгэй олох суол баар буоллун, иис баар буоллун. Онно сибээс боруос үчүгэй буоллун. Тоҕо олоруохтара уһуоҕа ыччаттар бэтта олорон буллаа. Онно тугу баҕара дьарыктаныахтарын сөп. Билиҥҥи ыччат наһаа-наһаа олох тугу барытын ити куйаар ситиминэн булан-талан үлэлиэн да сөп, үлэлиир даҕаны, ону көрө астынабын эдэр ыччаттарга наһаам сыырабын бу иҥсэбэр эрдэ төрөөн кээспиппин диэммин холобура. Аһаа билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи кэмҥэ олорорго наһаа астык кэмнэр. Дьонтон биһиги өрүсүһэн мин холобура өрүсүһэммин тугу эмэ тутан хаалбыт киһи диэн бэйэҕэ эрэҥэриммит киһи онтуйгун утта сиэннэргэр эмиэ оҕолоргор эмиэ бэссэр баллаан тугу билбиккиттэн көрбүккүттэн. Оннук олоруохтара запросто дии саныыбын холобура тыһырыгар баар да буолуо дии саныыбын. Били хахайрын ордук бу хороҕор бэтэрээҥҥэ сылдьан бараҥын тэннээн көрөҕүн ытыы хахайрын тыатын дэриэбинэлэрэ олох үчүгэйдик олороллоро дьиэ-уот олох атын ээ. Атын дэриэбинэ бу бэтэрээ эҥэргэ киин Россия киин туохтарын көрдөххүнэ дьэ олох атыттар. Онон биһи холобур ытанарбыт олох наадата суох. Наһаа үчүгэй кэмҥэ олоробут. Биллэн туран, билин ол эмиэ истэбин буоллабат саамнан кэпсэтии ханна баары телеграммыта көрөн аһара батын маннык форумнар индине олох көрбөппүт абаһа көрөбүт. Бэйэм алтыһар дьоммунан эрэ олор ыыталларынан билэбин. Онно сорохтор была этэллэр дьэ бу сэрии буола турдаҕына холобура биһи дьэ тоҕо дьэ ол бырааһынньыктаан дьэ үөрүү-көтүү бөҕө да буола турбут диэн. Мин санаабар ити арыы эмиэ алхас санааһын дии саныыбын. Биллэн турар тус оҕото, кэргэнэ баран сэрии уотугар сылдьар киһиэхэ ыарахан буолар истэргэ буолла. Биллэн турар ол оонньуу көрүүлүү сылдьаллар үһү бырааһынньык үһэ бырааһынньык диэбит курдук этэллэрэ. Ол гынан баран олох халханар буоллаҕа дии. Итиннэ бары өҥөн хааллахпытына бары ол сэрии туоҕун кутурханын дьиэбит аайы киллэрэммит олордохпутуна оттон эстэргэ эрэ барыахпытын сөп буолла дии. Ону то билигин көрөбүн ити наһаа элбэх ийэлэр барахсаттар, эбээлэр барахсаттар били дэриэбинэ аайы тугу барытын оҥоро сатыыллар бу дьэ сэриигэ сылдьар оҕолоругар, уолаттарыгар барыны бары тигэн, астаан, ыытааһын эҥин диэн. Оттон бу манна Москваҕа эмиэ ити саха волонтердар хаҥаһа аҕалан ааттарын кытары мин эмиэ кыттыһаммын холобур бастакы кэмҥэ наһаа наадалаах этэ холобура били ас эҥин илдьэр диэн сытар оҕолорго хаҥа кэллэхтэрэ диэн инньэнэн ол дьиэбэр ас астааммын тугунан курьерынан доставкалатар этим саха волонтердар оҕолорго ону эдэр оҕолор бэйэлэрэ дьэн биэрэллэр буоллаа дии госпиталларга иһит-хомуос биэрэн иҥиннээн отон биэрэн ас астаан дьиэтээҕи аһылык диэн алаҕатым онон олох саҕаланыытыгар онно сылдьыбытым билигин буолан аһаа үөрэбин олох республика наһаа көмөлөһөр олох боруоста ити чааһыгар олох наһаа маладьыастар хас биирдии эбээлэр кэпсииллэрин радионан да истэмин тэтим радионан үрүмэ кэпсээбиттэри истэбин олох холобура билэ олоробун бэйэм группам да дьонноро холобура бары көмөлөһө олороллор онон биллэн турар Бу атын үйэ сэриитэ буоллаҕа дии, Аҕа дойду сэриитин курдук буолбатах. Ону холобура атын ити сибээс атын сибээстэһэ олоруу мин олох атын дии урукку буолбатах буоллаҕа дии. Оннуттан биир манна таарытан эттэхпинэ дойдуларын үөҕээччилэр элбэхтэр уонна Бу улахан халалтабытын эмиэ үөҕээччилэр элбэхтэр. Сэриини тоҕо оҥордо, сэриигэ тоҕо кыттыстыҥ диэбит курдук мин санаабар арый да ити татым санаалаах дьоннор этинэллэр быһыылаах дии саныыбын. Итин буолбатаҕа буоллар баҕар олох да атын олоххо биһи олоруохпутун эбэтэ буолуоллаа дии. Туохха-туохха тиийиэхпит биллибэт. Онон быһаарсылаах кэмнэр кыайынан эргиллиэхтэрэ диэн мин наһаа эрэнэбин. Уонна оннук буолуо да диэн билэбин. Чэти туох оҕун олохпутун күннээҕи баар олохпутугар буоллаа дии көстүү. Бу күн куо күн куо диэн элбэхтэ бэйэбит билэр буолан кэпсэтэбит Аха билбэт дьоҥҥо анаан кэпсээрэ. Күн куо диэн ити мин хас сыл буолла уже төрдүс ыһылым буоллаҕа булу. Аан бастаан Инстаграмҥа Василина Попова диэн этэ оччолорго кини Василина Чекиянова билигин Инстаграмҥа тугун истэр видеоларын истэр этим, көрөр этим, уонна ааҕар этим. Уонна бу наһаа сахалыы үчүгэйдик үчүгэйдик хайдах эрэ олох киһиэхэ иһигэр киирэр дии, эн туох баар струналаргын барытын таарыйардыы хаҥарар арай кэпсиир эдэркээн арай кыыс баар эбит. Отон дьэ билэммин, оннук интириһиргээтим да билсэбин диибин дии хайаан даҕаны. Ол иһин биирдэ саха сиригэр барар арай кыргыттар ийэлэр эдэр ийэлэр мустан туох эрэ тэрийбиттэр онно көссүһүүтэ буолар үһү диэтилэр. Онно тиийдим видеогэбин илдьэ миһэттэ уон биэстээх оччолорго сааста иккиэн дьэ тиийдибит куламмытын көрөөрү биһи кулаҥҥа ретриккэ эмиэ дьыыппыт. Онно тиийбиппэр арай тыл институтуттан была эмиэ кэлэн биир лектор олорор кыыс биир была эдэр кыыс олорор. Арай ол Василинам эбит. Дьэ көрдүм наһаа үөрдүм билсэр эбиппин диэммин. Онно Ньукуламмын истээн ийэм бүппүтүн гынна балаанна отчуот ийэмин дороолостаам дьэ Василина кытта мына бу Зоя Гонна диэмин кытта маны көссөн билсиэхпин кэпсэтиэхпин баарым маннык инстаграмтан көрөн наһаа билэбин дии диэмин онтон киһим наһаа соһуйдум онтон аа эн кинигэ миэхэ баар дии ластан ааҕа сылдьабын иин диэн эттэ онтон соһуйдубут онтон дьэ көссүөхэ диэн буолла онтон олох илэ маннык көссөн эмиэ маннык наһаа үчүгдүк кэпсэтэн кэпсэтэн онтон дьэ хаҕаланан онтон кини күн куо диэни тэрийэн түмсүү Онно били эдэр эдэркээн ийэлэр, холор мин оҕолорум хаастыытам, уонна мин кэлин мин хаастыытам иитэн арый эдэр эмиэ эбээлэр бааллар. Олор эмиэ баар буоларбыт балансаны хайыыр курдук быһылах, эмиэ ол хайаан да наада быһылах. Ол иһин түһүмэх араас түһүмэх үөрэхтэригэр куруутун баарбыт ээ биһиги эбээлэр. Инньэ гынан холобура кырдьык ити түмсүү наһаа үчүгэй билигин кэҥээн иһэр. Аны улуустарынан иин сылдьыбыта, кини үөрэтиитэ элбэх, бэйэтэ да үөрэнэрэ элбэх. Наһаа элбэх манна Москваҕа кэлэн араас үөрэхтэргэ үөрэнэр. Ол үөрэхтэринэн тиийэн аны сахалыы онтутун тыынныыр кини. Аамай үчүгэйэ ол сахалыы тыынныыр барыта. Билигин былаан эти эмиэ туохха биир туох эрэ эмиэ Однокурсниктарбыт иккиэн биир үөрэххэ үөрэнэ Ону туох үөрэх да үөрэх диye буду Хайдар үөрэх диэхпин баҕарбаппын да хайдах эрэ да үчүгэй баайы көссүһүү курдук бэйэтэ туспа эйгэ тэриллэн иһэрди. Туох туһунан үөрэҕэй диэтэхтэринэ туох туһунан диэҥ этэй? Бу билиҥҥибит да? Ото уопсайынан Василина үөрэхтэрэ. Василина уопсайынан туоҕа бу киһи олоххо махталлаах буолуутун. Бастатан туран бу манна бу олоххо мин кэлбиппэр махталлаахпын диэн олоҕунан олоруу. Туохха барытыгар махтанар. Таарыччы эттэххэ, мин ол инниттэн даҕаны мин махтанар диэн наһаа сатыыбын диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, уһуктан тураат мин бу күҥҥэ баарбар махтанабын. Мин суох буолуохпун сөп этэ буоллаа дии холобура. Онтон утуйаарыһыта мин бу күн баар бу ааспыт күҥҥэ мин баар буолбуппар махтанабын. Уһуктан тураат бу хаҥа күҥҥэ мин баарбар махтанабын буоллаа дии. Итинник онтон бу аҕыс сыл буолла. Күн аайы күн аайы маннык били хэрээккэ эрчиллэбин буолла. Эмиэ бэйэм хайда эрэ кырдьар ааска доруобайдык кырдьыктаахпын диэн билинэбин. Били эдьиийдэрбин иин билэбин ыарыылаабыт иин киһи быһыытынан билэр буола киһини ыарыылыыр диэн хайдаҕын ол иһин буолла уһуннук ыалдьар диэн эрэйдээҕин эмиэ билэбин ол иһин холобура оҕолоргун кими да эрэйдээбэт туһуттан хас биирдии төрөппүт инньэ диирбэт да эрэйдээбэт туһуттан дьэ үчүгэйдик и олох түргэн өлөалыкка эбэтэр олох үчүгэйдик дьиэхэ наада диэбит курдук буолар дии онно дьарыктанабын ол дьарыктарым хассыарда бэһээ түннэ ойон тураат ойон тураат бата уһуктаат даҕаны бу саҥа күҥҥэ баарбар махтанабын диэн сирийэбэр диэммин атахпар тылланнааммын били сирийэбин уонна айбыт таҥарабар диэбин диэбин хытан үстэ тылланаамы биирдэ дьэ төкүнүс гынабын. Миэхэ аллара коврик ытар, бу аҕыс сылы быһа онно манныгар гимнастический коврик бар. Онно хатаммын дьэ ол эмиэ ватсаптан булбутум, сөбүлээбитим тибетский энергетический гимнастика диэн. Онтон кэлин Купеев диэн манна эти-сиини дьарыктыыр киһи маннык уҥуохтарынан иин дьарыктанар киһи бар. Онтон үс упражнениены эбии ыламмын олорбун оҥоробун. Дьонтон тураммын буоллаҕына бу туох баар аан бастаан киҥкиниир киэҥ куйаарбар махтанабын. Куйаарга буоллаҕына күн баар, күммэр махтанабын, ыйбар махтанабын, онтон аны онно махтанарбар буоллаҕына тоҕо эрэ мин наар сэргэлээхпэр тиэргэммэр турар курдукпун. Онно дьол. Сэргэлээҕим күнүн көрөбүн, онно атын күн баарын курдук. Вот, онтон дьиэлэрбин барытын кэриэбин мысленно. Ол Дьокуускайга баар дьиэбин, бэтэрээ дьиэбин, оҕолорум дьиэлэрин, бэйэм олорор дьиэбин барытын кэриэбин махтанабын. Таптал, махтал, олох диэммин дьэ этинэ-этинэ махтанабын, барытын сылдьабын. Антах ол балтым аахха этээччибин дьиэбэр күн аайы кэлэбин, аһасыр да аайы кэлэбин ээ диэбин. Ой, киһини куттаама эрэ дииллэр, манна хаама сылдьарым буолуо диэн көрүөхпүт дии дэһэллэр. Күлэбит. Оннук махталтан хаҕалыыбын күммүн ордук. Онтон билигин ити өбүгэлэрбин эмиэ холбообутум. Өбүгэлэрбэр махтанаммын билэр билбэт ааттанар ааттаммат кэннибэр бигэ тирэх буолан турар билэр билбэт ааттанар ааттаммат ытык өбүгэлэрим барахсаттарга махтанабын диэммин дьэ ону көрдөһөҕүн. Ону күн аайы холура атыны көрдөһүөххүн сөп, бэйэн күннээҕи киһи олоҕуттан буоллаа дии. Били күн куоларбын кытары ол эдэр ийэлэр иннинэн итини ону маны кэпсээммин хайатахпына тоҕо эрэ хоһуйа үөрэ билэллэр. Ол иһин буллаанна инник санаа үллэстэр эмиэ үчүгэй быһылаах холобура. Ыал олоҕун эмиэ биир көстүүтэ курдук буолар буоллаа дии. Холобур билигин кэпсээбитим дии хоруйаммын. Ыал олоҕор холобур сиэкилэ улахан оруоллаах диэммин холобура. Сиэкилэ улахан оруоллаах, ону сиэкилэни куруутун ыраастыы сылдьыахха наада холобура. Иһин биир бэйэн эмиэ баҕар ханнык санааҕалларан көрүммүт сиэкилэм булуо, онно санаарха булу олорон хаалыан сөп, ону хотоҥҥун ыраастыыргар хайаан да хаҥарабын мин. Киирэр ааҥҥа турар сиэкилэ бэһээт хайаан да куруутун ыраастана сылдьыахтаах холобура. Оннук. Санаархабыл санаа олохсуйбатын диэн, холобура. Кыһалҕа манна кыттыспатын диэн, дьэ итинник курдук элбэх тыллар кэлэллэр бэйэтэ манна хотоһуттаххына холобура ыарыы ыалласпатын, тумуу манна тохтооботун диэн, үөрүү-көтүү эрэ сыһыннын диэбит курдук чэ барыта итинник. Эн ол ханна баара көрүммүт киһи хараҕа олоруута оннук ыраастанарыктаах буоллаа дии, үтүөтүн эрэ хаалларар гына. Аны атах таҥастарын кытары уурарга холобура хайыыбын. Атах таҥастарын бэйэм дьиэлээх дьоннорум киэнин таһырдьа аан диэки туруордахпына бу киһи наар дьиэтиттэн бара туруо дии. Ол иһин кэлбит ки көннөрөн уурабын дьиэһин диэки тумса буоллун диэммин барыта хантан эрэ билбитим истибитим буолуо. Ону ылыммыппын да туһанабын аҕай итинник түгэннэргэ. Билин тэми туохха орону холобура ойон турааттаҕына оһуорханын хомуйбаппын холобура сыта түһэр киһиэн хасырдааҥы туалетнай туохун барытын оҥорон ол зарядкалаан оһуунун тараанан кэлэн баран биирдэ оҥоробун онуоха дылы аһаҕас сытан бу түүҥҥү энергиян эмиэ атыннык ыраастанан эйгэҕэ ыраастанар диэн санааттан быһылаах оннук оҥоробун ситинник мачайдарым элбэхтэр ону маны тутуһа сатыыбын Онутан билэн туран ол ханна эрэ истибиккин, аахпыккын барытын үтүктээһин диэн буолбат ээ. Эн эйиэхэ бэйэҕэр эрэ тустааҕа иҥэн хаалар. Оччоҕуна дьону туһанаан ол ылымыккын иҥэримиккин туһанар буоллаххына кыдьык туһата да күннээҕи олоххор дьайар олох буолар. Да үтүктээһин диэн атын быллаа дьэ холобур эмиэ ити бааттары онно манна эмиэ кэпсииллэр дьоннук үчүгэй баат маннык үчүгэй баат онно эмиэ дьүөгэлэрбэр эмиэ суруйабын группаҕа Биир киһи бастар, атын киһи бассымыан сөп буоллаа дии. Ол иһин холобура эн бэйэҕин биллэн туран бастатан туран иһиллэниэхтээххин. Ханнык баара туохха. Ол бэйэҕин таптыыргыттан таххар буоллаа дии. Ол бэйэҕин бастаан истэн, иһиллэнэн, ыйытан, бэйэҕиттэн ыйытан. Дьону хардарар аҕай бэйэтэ. Араас санаабатын. Туох биллэн турар бу буолан олорор киһиэхэ барыта ол бу кэпсиирин курдук үчүгэй буолбатах буола. Бу түүнүн холор икки сыл олордоом диибин. Араас кыһалҕаны, өлүүнү-хүтүүнү да көрсөн, үөрүүнү-көтүүнү, хүтүүнү барытын билэн кэлбит киһи холобура ордук олоҕу сыаналыыр буоллаҕа дии. Ол иһин булаан онтуйгун үлэстиэххин баҕараҕын холобура. Ханнык эрэ түгэҥҥэ ким эрэ ону баҕар хатылааман баҕарыан түбэһэн хаалан эп буоллаа дии. Оннугу хайыгын, чэ, элбэх. Оннук олорбут киһиэхэ итинник буолар. Ол иһин этэллэр эбит урут кырдьаҕаһы хааха уктаһа дьон сүбэлэт диэн ааһабыт. Оннук хааска кэлбиппин була ол иһин хааха угулла сылдьабын быһыылаах бэдэрдэргэ. Бу видеоҥа эмиэ оннук буолуо дии. Да. Хааха угулла сылдьар. Дии, оннук аныгы тэриллэр да албастар элбэхтэрэ үчүгэйин оттон бу. Москва куоракка булсан көрүстэхпит дии. Баҕа санааҕын. Баҕа Күн санаа диэн да? куоларга. Аа, күн куолар. Эдэр ийэлэргэ. Ой, наһаа үчүгэй. Оттон мин бэйэм оҕолорум уонна өссө оҕолорбунаар эдэр дьоннор бу. Мин күн куоларым. Онно наһаа үөрэ көрсөбүт, бу кыһын эмиэ көрсүбүттэр олох боруоста мин олох кэтэспэтэҕим хайдахтааны. Наһаа үчүгэй били иһин төгүрүк саас диэннэр төрөөбүт күммүн аастардаҕына мин онно ааспытын гына тиийдээм диэ бэйэм булбутум дьоммун кытары. Онтон онно мустарбытыгар көрсөннөр олох мин ити кинигэбэр хоруйбут олохпун барытын көрдөрдүлэр да пионертан саҕалаан дояркалаан диэн барытын арай көрдөрөннөр наһаа үчүгэйдик олох Чэ, уопсайынан наһаа үчүгэй түмсүү. Ону ама итинник түмсүүгэ сылдьар киһи мин ол кырыйдым диэм да холобура. Бу кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ барытыгар кэлиэххин барыаххын баҕараан Дагестаҥҥа басса сылдьыбытым, күн куоларбын кытары. Дагестан хайаларынан дабайан. Онно эмиэ холобура ханыгын буллаа дии эмискэ баҕардым даҕаны, турдум даҕаны барабын диэтим да баран хааллым холобура. Тэ биллэн турар тутара суох киһи барар буоллаан дии, тутуһара суох киһи. Аны Онно ол кэлин билигин саныыбына ити таас хайаларынан дьэ бу олох оҕолору кытта тэбистэҥҥэ сылдьаммын кэлбитим наһаа да астык титииги холобура элбэх онно биллэн турар ити күн куоҕа сылдьааччылар бука бары мин санаабар сырдык ыраас санааҕа олороллор. Ол долгуҥҥа бааллар кинилэр. Ол долгун дьэ кинини бэйэ-бэйэбитин кытары ити сибээстэһэн күннэтэ кэпсэтэрбит, суруйсарбыт, ити группаҕа баарбыт, атын үөрэхтэргэ көрсүһүүбүт, түмсүүлэргэ көрсүһүүбүт. Туох баара барыта мин санаабар ити олох бу батарейканы бу зарядтыы олоробут, ол курдук хэрээттиир дии саныыбын. Хас биирдии киһини сэрээттиир, олоххо хэрээттиир холобура. Онон былаана маннык баарыгар наһаа махтанабыт. Уонна олох хас биирдии түмсүү, көссүү аайыттан киһи маннык сайдан иһэҕин. Олох эн байан иһэҕин, байан иһэҕин. Нууччалыы эттэххэ мин наар этээччибин, мое общение это мое богатство диэммин сөп. Бу маны барытын көрө истэ хайдах киһи үөрбэккэ турбуй диye. Бу бу ньээм-ньээмнэр олох били олох хахан киэнин курдук да ордук чугастар ньээм-ньээмнэр. Бу уоланнаах кинигэ буолла. Олох таҥара бэлээ диэн аат эмискэ хайда эрэ тиийэн кэлбитэ. Хайда ааттыыбын диэн, ну олоҕум туһун оруйун батту диэмин. Алтыбын ааспын туоларбар хайдах эрэ мин тугу эрэ оҥорон ахтаах эбиппин бу бачча ааспар диэри наар ойоҕо эрэ быһыытынан олорон кэллим эн кэннигэр диэммин кинигэ хоруйар диэтим. Оо, дьэ хоруй диэн буолла. Онтон дьэ хаҥалаатым олоҕум туһунан диэм. Онтон хоруллан бүтэн испитир арай аатын туох диэн ааттыырым буолла диэппин тыллар кэллэхтэринэ хорук кумааҕы онтон даххан кэлиэ дии диэбитигэр арай олох диэн оттон Зоя греческий дии аатым дии онтон жизнь дии олоҕу нууччалыыта онто Федот киэнэ буолан Федот диэн дар божий дии онто бэйэтэ тахан кэллэ дии олох таҥара бэлэҕэ дии кимиэхэ барытыгар оннук буоллаа дии онтон бу таһыгар буоллаан эмиэ кинигэ ырбааха курдук таҥастаах буолуохтаах буоллаа дии ол иһин таһа дии хайда буолар диэбиккэ Бу алтыбын хааспын ол туоларбар балтымаах хоо маннык бэртириэт маслом на холсте уруһуйдаппыттар. Вообще миигин көрөн да көрбөтөх киһини хаарысканан эрэ. Ону маннык тахан кэлбитэ. Бу жемчужина хаайбаа кэппит ырбаахыбын хааскатын көрөн ону түктүбүт. Үчүгэй дьахтар. Оттон бу иһиэннэрбитин кытта эргэлээх тэлгэһэтигэр аймахтар ыһыахтары да ону булан олордо ааспыттар. Атаак була кэннигэр бу эмиэ тоҕо маннык түбэстэ диэтэхэ бу ыам ыйыгар биирдэ биһи Кисловодскай санаторийга сылдьыбыт оҕолор була Турция анньан сылдьаллар каникул кэмигэр онно була арай сиэммит хаарскатын маннык ыттыбыт кэннинэн бу атыылга холга хааман иһэрин бу кэннитин түһэрмэн ыыппыт ону көрөн баран арай көрөн баран ой это бу ровно мин кыра оҕордоҕунэм курдук дии диибин Оруобуна ыла бу баттаҕын сахалыы өрбөҕүнэн өрүмүк курдук дии, бээһиҥкэлээх, ритузалаах, сис туттубут сахалыы уонна атаҕын көтөҕөн хааман иһэр. Ону аһай маны оччону кинигэ таһыгар маннык гына эрэйбит уонна ыллык суол хааман иһэр, олох суолунан хааман иһэр гына диэн бу барыны. Була тумустар имбэлиэ диэн Хөдүөт бэйэтэ токкуйдаан оҥотторбута, тумус аҕа ууһун имбэлиэтэ диэн. Ол була бу кинини харысхаллыыр диэн холобура. Аны Кисловодскайга Пааркаҕа тахаммыт ыллык суол дьэ хас эмэ хаарысканы түһэрдибит, түһэрдэ уонна оҥорор киһибитигэр ыыппытыгар бу маннык ыллыгы талан ылан. Бу кыыс оҕо бу мин хайылыкка сылдьарбар оруобуна маннык ыллык суолунан хааман дьэ барар этим буоллаа дии. Олоҕун туһунан кэпсээн-кэпсээн айаннаан бу кэлэн дьахтар буолан турар дии. Ис хоһооно, ойуута. Итинник ону туран бу маннык бэлиэ бар оҥорбутум бэйэ кинигэбэр туһаммытым. Ону туохха маннык эппитим бу 60 диэн дьадди 60 сааһым диэн. Зоя Егоровна диэн бу Тумусова диэн эбэн биэрбитим. Онтуйбун бу имбэлиҥ отторун кэтэһэдьэбин. Наһаастык. Төһөр буккуну кинигэҕин? Чэ, хыл курдук. Отон олох тохсунньу түппиир күнүгэр 2010 сылга иннигэр хатар буолуохтаах диэн хордох биэрбитэ диэт. Оны арыйдааны кыйын туохтаабаккабын хайын бүтэрбитим. Кини төрөөбүт күнүгэр оргуну бүппүтэ. Миэхэ тулабар Машалар наһаа элбэхтэр эбит. Балтым Маша, ийэм Мария, балтым Маша, кийиитим Маша, кыыһым Маша. Хөдүөт аҕатын бииргэ төрөөбүт эдьиийэ олох эмиэ хаамай ытык мааны эдьиийдээх этибит. Тоҕон аһан барахтаабыта ол эмиэ Маша диэн. Дьон иһин оннук Машалар наһаа элбэхтэр эбит. Онон бу дьикти баайтык эмиэ Маша диэн кыыс. Тиийэн кэлбитэ. Үчүгэй улахан махтал. Махтал. Бу кинигэбин хуруйа сылдьаммын олох чопчутук мас төбө били илиигэр мас төбөтүгэр мас киирбит диэсибит ол курдук мас киирбитин курдук ол өйдөбүл хаалбыта диэри уонна дылы диэн тылы таба туттуу холобура ону холобура наһаа элбэхтик билии манна эмиэ истэбин ол истэмин эмиэ кулгаахпар туоратык иһиллэр онтон онуоха диэри диэн буоллаана кээмэйи көрдөрөр була мээрэйи онтон дылы диэн буоллаана холооһун холобура аата били халайаабыт эрэ диэбиккэ дылы буолан түһэн диэбит курдук ти ол иһин була билигин ити тылы просто сүрдү билэбин олох онно атыннык сыыһа тутуннахтарына хайыыбын онон ол журналист балтыбар махталым олох үрдээх мин эмиэ оннук көрүһэн дьыбытым булан быһаардаҕа дикини элбэх инни үөрэнни олорон үөрэммитин элбэх Улахан букваттан уруйбуккун эмиэ ээ уонна улахан букваттан аны күлэбин балтым күлэн наһаа элбэх буквала улахан букваттан тыллары хуруйаҕын дии диэтэ аны тохотум ити тылы суолталыыр буоллаам ди миэхэҕэ улахан суолталаах тыллары олох улахан буквата ылырыппаппын олох улахан букваттан уруллар диибин эбэтэр ханнары ыстыгын ылбыт сирбэр хоппутой туруорабын эбэтэр ханнары хайаабыт сирбэр күүрдү бэлиэтин туруорабын многоточие эҥин диэбит барыта Оттук ону киири тылбар эми хаддар энник анаан хоруйбутум ити тоҕоннугун диэмми курдук. Онон быраабылла тыл тутул. Аны ити хоһооҥҥо сорохтор тыл тутулун кээмэйин иҥин диэ маннык ыстарака тугун эримээрэ иҥин дии дии размеры туары дии дии туһаллар аҕай дии. Ону мин олох тутуспат киһибин. Миэхэ туох иэйии кэлэр да онно кутуллан кэлбит тыллар барыта оннук тахсан кэлэн бараллар холобура. Онно ити манна арыгы туһунан хоһоону тоҕо ааҕар эрэ аптаах баҕаһана диэн уонна абааһы арыгы диэн туһунан хоһооннор курдук таххабыттара. Ити буоллаҕына презентацияларга сидиннэ аахтахпына мен наһаа олох хайылар наһаа туһалаах хоһооннор буолуон сөбөбүт дииллэр оннуттан туохтан арыгыттан абааһы буолара биллэр буолла. Онтон аймаммыт, аймалхан, наах олохтоммут элбэх буоллаха. Инньэ гынан была мин биир кэмҥэ Дьокуускайтан көтөн кэлэн бараммын арай маннык оҕотохпун. Дьокуускай бириэмэтинэн хасырдыҥын была мин был түүн 4 час Москва беребин. Охтон хаалым маннык айан тыйбаппын онтон туаттаата арыгыга охтон айманыхтааҕай саха киһитэ өйө-санаата буккуллан наһаа көрөҕүн наһаа талааннаах дьоннор арааһынай буолбуттарын көрө истэ билэ сылдьаммын эмискэ тиһанамын туотта кыһыытабатай туотта бааһай арай доҕор олох мээнэ тыллар кутуллан кэллилэр Ойон турдум даҕаны А4 кумааҕыны ыллым уонна олох хуруйан бардым. Онтуйум ол абааһы аһарыга диэн тыллар таххан кэллилэр барыта бэйэтэ маннык кутуллан кэллэ онтон ааҕан бүтэн ааҕыктым. Ааҕан баран маннык тугу биһи ол абааһыгар бас бэриниэхтээхпин. Туора аптаах баҕа санаа баар буолуохтаах буоллаа дии диэтим. Уонна инньэ диэппин кытары эмиэ кутуллан тыллар кэллилэр. Онтуйум манна баар бу кинигэбэр эбит манна наһаа тирини тиийэн кэлэр тиийдик. Кутуллан кэлэр тыллар бэйэлэрэ. Ким эрэ илдьитэ кэлэрин курдук курдук эмиэ буолуон сөп буолла. Холобур, оннук эн хардары искиттэн иэйэн тураҥын ханныгар турукка киирдэххинэ бэйэтэ кэлэр. Ону хороҕор хороҕор куттанар тылларым тахаллар. Ол иһин этэбин диэти тыл эмиэ эрэнэн туттуу диэҥҥэ тыл өс диэн холобура ол иһин тыллары мээнэ эрэнэн туттар наһаа наадалаах. Сорох тылларбыттан куттанабын, ол иһин аҥарбаппын даҕаны, уруйбаппын даҕаны. Оһуттахпына булан мээнэ бу истиэнэни көрбүтүм арай кинигэ полката эн кинигэ хараҕым хатанна диир. Ыллым ону аахтым диир, ааҕан бараммын арай ханан даҕаны били санаархаабыт санаам тугум олохсубата сайханан хаалбыппын, наһаа үчүгэй буолан хаалбыппын диир. Ону инньэ диэн эмиэ соһуйан тур. Ону эмтээх кинигэ диэн ааттаабыттар диэммин бэйэм соһуйабын итини дьиктирдиибин. Онто аахпыт дьон инньэ дииллэр аха. Хахалы санаа хайа этиллиитэ. Онно эмиэ тылбыт төрөөбүт төрүт тылбыт туга буоллаа дии мин санаабар. Ол абылаҥа, төрөөбүт тыл абылаҥа. Онон холобура мин итин бэйэм астанабын бу улаата мин кыдьы бэйэм баҕа санаабын толороммун саха сүрэҕин таарыйбыппын диэммин ааҕар дьоннорго. Холобура, Хөдүөт эмиэ элбэх кинигэлэрдээх. Ону холобура ол кинигэтин ойуутун, мандарын эмиэ хайыырыгар Алеша Егоров диэн олор куттан табаары, это табаарыстаһар буоллахтара дии, бэйэтэ иитин таһаарбыт кэриэтэ уолаттан. Ол бол буоллаҕына туохтуур, били уже саһан эрки кини кэпсиирин өйдүүр. Хайдах билигин бэйэтин эмиэ наһаа сордум. Мен хайдах кэпсээбитим курдук кини уруһуйдаан таһаар. Ол аты киһи бу бэйэ-бэйэлэрин билсэн маннык. Кыдьы тээн эппитин курдук пазл курдук ситимниһэр дьоннор буссаллар быһылаах. Билиҥҥэ дылы олох олорор олох кинигэлэрин бартын ойуутун мандарын бартын кини оҥорор холобура. Уонна билигин олох аат биллэр. Хаха эрин элбэх үчүгэй кинигэлэрин кини оҥорбута. Үөрэнним оннук. Бу кинигэни эмиэ. Ону өссө урут кинигэбин били ол уон сыллааҕыта эмиэ сүрэхтээммин сылдьыбытым аҕай хас эмэ улуустарга дьону кытта көрсүһэн. Онно кэлэммин этэбин мин наһаа баай дьахтарбын диибин. Ону кырата тохтуу түһэбин, ону былаатын биллэн да ким кэлэн турарын билэллэр была. Бутумуһа Зоя Егоровна, Бутумуһа Пөдүөт ойоҕо диэннэр билэллэр. Истэн кэлбит буолаллар быллаа ди. Ол иһин былаана кэтии түһэбин, ону этэбин Ханаатахып буолуо бу араската бу Хөдүөт тумуһа байаа буолама ханна баай буолуоҕай диэҥҥит онтутун кэпсии турар дии саныыргыт буолуо гынан баран мин төһөнөн хас киһини кытта алтыһабын оччонон байан иһэбин. Бу бүгүн биэс киһи кэллин, 10 киһи, 120 киһи кэллин мин оччонон байан барабын диибин. Эһини кытта алтыһаммын, эһиги санааҕытын истэн, эһиги кэпсэтиҥҥитин истэн, алтыһан, санаа атастаһан диэн. Онон дьэ мин чахчы наһаа баай дьахтарбын төһө өссө бу олор эдэр ийэлэр кытта билсэр элбэх элбэх онон өссө байан иһэбин, байан иһэбин, наһаа баай дьахтарбын мин. Бу видео көрдөххө Бары баай буолун. Да. Онон бары баай буолун. Дууһаҕытынан, өйгүтүнэн, санааҕытынан. Бары баай буолуоҕун. Наһаа үчүгэй. Махтал. Махтал, махтал, таптал. Барҕа махтал. Улахан махтал эйиэхэ подкастка сөбүлэспиккэр, бэйэҥ көрүүгүнэн үллэстибиккэр, бэйэҥ баай туоххунан баайгынан үллэстибиккэр. Махтал эйиэхэ аҕайан сэргээҥҥин булан ылбыккар. Ону бу олох түөрт оҕолоох ийэбиккин. Наһаа үчүгэй олох соһуйдум. Биллэн турар олох Ой, наһаа да эдэр эбит, хааскан били аватаркаҕар көрөммүн, ээ эдэр эбит диэтим, онто көрөммүн олох эдэр эбиккин, өссө түөт оҕолоохпун диэтэ олох соһуйдуман. Кыдьык наһаа үчүгэй. Ол аата кыдьык саха сахатын сахатынан кэрэ. Соннук. Наһаа үчүгэй. Дойдум дьонун ханна баҕар бардахпына көрсөбүн уонна кинилэртэн бардыгар үтүөҕэ, сырдыкка, махталлаах турукка уонна таптыыр турукка үөрэнэбин. Дойдубут дьоно ханна да буолларгыт бэйэ-бэйэҕитин булсун, сахалыы тылынан сайа кэпсэтин. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.